Hello baya song tini kaisa dance iko oro teacher day sini mura kami wo te tini school wo open khlai jak kha hingke omo khnani simi oro school cholinai tei student rok mo salaimani video norok bo phai mano jaga o porinani bagui oro belai kheno jaga bo kaham tei aste aste tebo school rok tisajaknai hostel rok bo tongnai mo hingke mura bari kami hinjago norok contact khlai mano jodi seno porinani muchungui tongkhai mo ground rok bo tei jaga rok bo belai kheno kaham hingke tabuk se first tini teacher day tai school bo opening ni bagui tini cherai rok no mosarijak kha hingke tebo tongo next rogo je manmani norokno ang video phunuknai tabuk borok aste aste rwngui tongkha naidi borok sini borok mohai kheno aste aste swrungnani nango cherai ono tei o jorani simi swrungkha hingke no sini cherai rok bo aste aste rwngmani aboni bagui norok jotono phai mano belai kheno kaham school mo wngkha sini first chengjakmani 1 bochor kakha 1 bochor ni bisingo se aswk kai tisajak school hingke norok jekono sabungno aste aste cholioi thanai mo o jaga o 12 jora wngnai hingke hostel o kaini chengjaknai abo November December rogo nongno je chengfru aboni video rokbo nongno kisa misa phunuknai ang tei norok contact khaidi tei phainani bagui o jaga o nongno tei waisa sai khwnarwano o parani bumung hingkhai mura bari hinjago mo yango rajontai side aingtibo phai mano hingke lolit bazar mo yang tibo phai mano ranir bazar tibo phai mano joto digi no phai mano hingke norok khoj khai dik norok phainani bagui tei belai kheno kaham sini borok rokni bagui jotono phai mano aswkno tini ni bagui norok no hambai।